Anggota parlemen Iran juga menuduh Amerika Serikat gagal mematuhi kesepakatan tentang pengelolaan Selat Hormuz. Amerika disebut menyimpan agenda tersembunyi untuk menguasai Selat Hormuz. برای از قرار توافق و تفاهم نیامدن. طبق بند 5 این توافقنامه در اون اومده که ایران هست که در واقع موانع فنی و همچنین موانعی که مربوط به مینروبی هست رو بر عهده داره که ناظر بر مدیریت تنگ است. این محول به ایران شده و در واقع سپاه هم اعلام کرده هم تنگه بازه منتها بر پایه اعمال این مدیریت و رعایت موارد فنی که موارد فنی که شما از کجا برو از کجا نرو که حادثه پیش نیاد و متاسفانه امریکایی‌ها نشون میده که سناریوی دیگری و فریبکاری دیگری رو در آستین دارن مثل اون موازی که آقای ترامپ اعلام میکنه که از این به بعد حاکم تنگه ما هستیم و ماییم که باید تعرفه. Iran mengingatkan atau peringatkan bahwa mengizinkan pangkalan militer AS di negara-negara Teluk hanya akan mengancam keamanan Timur Tengah. Peringatan muncul setelah AS Iran kini kembali saling serang beberapa hari usai kedua belah pihak menyepakati gencatan senjata. Di tengah meningkatnya eskalasi AS Iran, Ketua Komite Keamanan Nasional Parlemen Iran Ebrahim Azizi memperingatkan para pemimpin GCC bahwa mengizinkan pangkalan AS di negara mereka hanya akan mengancam keamanan. GCC merupakan Dewan Kerjasama Teluk beranggotakan Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Kuwait, Qatar, Bahrain, dan Oman. Melalui akun resmi media sosialnya, Ebrahim Azizi mengatakan pangkalan militer AS di negara Teluk telah berubah menjadi sumber ancaman alih-alih memberikan keamanan. Ia juga menyebut kekuatan rudal dan drone Iran serta pengelolaan Selat Hormuz merupakan batasan mutlak yang tak boleh dilanggar. Sehingga satu-satunya jalan menuju keamanan regional hanyalah dengan menjauhkan diri dari Amerika Serikat. Sementara itu, penasihat pemimpin revolusi Islam dalam urusan internasional Ali Akbar Velayati juga ikut mengecam Amerika Serikat. Ia menegaskan bahwa stabilitas negara-negara Arab di sekitar Teluk Persia saat ini adalah karena pengelolaan Iran atas jalur Selat Hormuz. Ia juga menyebut Amerika Serikat hanya membawa penjarahan dan kekerasan ke kawasan Timur Tengah. Setelah beberapa hari AS dan Iran menyepakati gencatan senjata, kedua pihak kini kembali saling serang. AS meluncurkan serangan udara terhadap sejumlah lokasi penyimpanan rudal, drone, dan radar pantai di Iran. Sementara Iran juga meluncurkan serangan balik ke pangkalan-pangkalan militer AS di Timur Tengah. Ketegangan antara Amerika Serikat dan Iran kembali meningkat setelah kedua negara saling melancarkan serangan di kawasan Selat Hormuz. Eskalasi terjadi hanya beberapa hari setelah Washington dan Teheran menyepakati gencatan senjata. Ketegangan kembali meningkat antara Amerika Serikat dan Iran di tengah gencatan senjata yang baru beberapa hari disepakati. Komando Pusat Amerika Serikat CENTCOM merilis rekaman yang diklaim menunjukkan serangan udara Amerika Serikat terhadap sejumlah lokasi penyimpanan rudal, drone, dan radar pantai di Iran. Hal ini dilakukan Amerika Serikat setelah sebuah kapal dagang berbendera Singapura, MV Ever Lovely, dilaporkan menjadi sasaran serangan drone di perairan dekat Oman. Menurut CENTCOM, kapal tersebut mengalami kerusakan ringan. Amerika Serikat juga tegaskan serangan yang disebut dilakukan Iran ini jelas melanggar gencatan senjata dan mengancam kebebasan pelayaran di Selat Hormuz. I don't like the fact that they took a shot yesterday, actually 4, we knocked down 3, at a ship. Not an allied ship, but a ship, a very expensive ship, and it was fine, but it took a little beating.
They shouldn't be doing that. So you'll find out. Will the U.S. You'll find out Will the U.S. exactly. respond? What is your message to Will I Iran? respond? You're going to find out. Attention all vessels in Persian Gulf and Oman Sea. This is Stefan Navy warning. Transiting in the Strait of Hormuz is only possible. Sebelumnya Iran telah berulang kali memperingatkan kapal-kapal yang melintas di Selat Hormuz dan menegaskan bahwa hanya kapal yang mendapat izin Tehran yang dapat melewati jalur tersebut. IRGC bahkan menyatakan Selat Hormuz ditutup dan memperingatkan adanya konsekuensi bagi kapal yang telah melintas. Sementara terkait serangan Amerika Serikat, Iran mengklaim telah berhasil menggagalkan serangan Amerika dan memperingatkan akan memberikan respons keras terhadap setiap aksi lanjutan dari Washington. Lagi-lagi Israel melanggar gencatan senjata. Tentara Israel terus membombardir Lebanon Selatan dengan berdalih menyerang pusat komando pejuang Hizbullah. Inilah detik-detik saat Angkatan Udara Zionis Israel membunuh 7 anggota pejuang Hizbullah di Lebanon Selatan. Serangan dilancarkan saat 7 anggota pejuang Hizbullah sedang memindahkan sebuah senjata dari kendaraan ke salah satu rumah yang ditempati oleh pejuang Hizbullah. Tanpa ampun, Zionis Israel mengebom rumah dan menewaskan 7 pejuang Hizbullah. Tidak hanya itu, Angkatan Udara Zionis Israel juga membunuh 5 anggota pejuang Hizbullah di perbatasan Lebanon Selatan. Zionis Israel mengidentifikasi 5 orang pejuang Hizbullah sebagai ancaman bagi pasukan Zionis Israel yang beroperasi di Lebanon Selatan, dan dengan keji Zionis Israel menghabisi nyawa kelimanya. Meski di tengah status gencatan senjata, tentara Israel terus melancarkan serangan ke wilayah Al-Jabal, Lebanon Selatan. Rentetan tembakan pun diluncurkan Zionis Israel ke permukiman warga. Serangan Zionis Israel pun dibalas oleh pejuang Hizbullah. Aksi baku tembak pun terjadi antara Zionis Israel dan pejuang Hizbullah pada malam hari. Agresi Zionis terus dilakukan meski Israel dan Lebanon sudah menyepakati damai di Amerika Serikat. Militer Israel kembali menyerang wilayah Nabatiyah, Lebanon Selatan. Israel mengklaim menargetkan pejuang Hizbullah yang membawa peluncur roket untuk menyerang pasukan mereka. Serangan militer Israel kembali terjadi di Nabatiyah, Lebanon Selatan. Serangan diklaim menargetkan pejuang Hizbullah yang hendak menyerang pasukan Israel dengan senjata peluncur roket. Militer Israel juga mengklaim telah mengenai para pejuang Hizbullah di lokasi persembunyian mereka di tempat terpisah. Serangan ini dilancarkan sehari setelah penandatanganan kesepakatan di Washington antara Lebanon dan Israel. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menyatakan Israel bukan pihak dalam perjanjian antara Amerika Serikat dengan Iran. Netanyahu tegaskan tidak akan tinggalkan zona keamanan yang untuk mencegah serangan Iran dan Hizbullah. אנחנו אמרנו מלכתחילה, אנחנו לא היינו צד להסכם בין ארצות הברית ואיראן, אבל זה לא אומר שאין לנו אינטרסים. יש לנו אינטרסים, אנחנו גם נביע אותם. אגב, גם הנושא המרכזי, שהוא הנושא הגרעיני, אני מתכוון לשלוח משלחת לוושינגטון שתבהיר מהם האינטרסים הישראלים. אבל אני בוודאי עומד על האינטרסים הישראלים כאן בגבולנו, והבהרתי מלכתחילה, אנחנו לא נצא מאזור הביטחון. אני חושב שכל אחד מבין את זה. ואני חושב שגם בארצות הברית מבינים את זה היטב, ועובדה היא שמזכיר המדינה, מרקו רוביו, שאיתו קיימתי כמה וכמה שיחות, הוא בעצם נתן את תמיכתה של ארצות הברית לתפיסה הזאת של אזור ביטחון שמונע. Sebelumnya Amerika Serikat, Lebanon, dan Israel menandatangani rancangan kesepakatan perdamaian trilateral di Washington DC. Kesepakatan damai ini tidak mengikutsertakan kelompok pejuang Hizbullah. Kesepakatan ini lahir usai 5 tahap pembicaraan di Washington antara Amerika Serikat, Lebanon, dan Israel. Kesepakatan ini diharapkan dapat mengakhiri perang antara Hizbullah yang didukung Iran dan Israel di Lebanon Selatan. Sayangnya, rancangan kesepakatan damai ini mengesampingkan pejuang Hizbullah.
Tak peduli dengan perjanjian damai AS Iran, serangan Israel kembali mengguncang jalur Gaza dan menyebabkan sedikitnya 3 orang tewas. Sebuah kendaraan sipil yang melintas di Jalan Salah al-Din, Gaza Tengah, menjadi sasaran serangan pasukan Israel Jumat lalu. Kendaraan langsung terbakar hebat, sementara tim medis dan warga mengevakuasi para korban. Dalam serangan drone yang menargetkan kendaraan warga ini, sedikitnya 3 warga Palestina tewas. Jenazah kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Al-Aqsa di Deir al-Balah. Sementara itu, tentara Israel pamer membuat konten pamer kapal perang mereka yang berpartisipasi dalam operasi militer intensif di lepas pantai Gaza. Seorang tentara Israel mengaku kapal perang mereka baru kembali dari operasi militer selama 2 minggu. Pengakuannya disambut sorakan prajurit lain di belakangnya. Tentara ini juga menunjukkan kondisi di dalam kapal, termasuk ruang kendali kapal serta ruang tidur para tentara Angkatan Laut Israel. Namun mereka menolak menunjukkan ruang teknologi dan senjata. Pasukan pendudukan Israel berjaga di kota tua Hebron, West Bank, Palestina, memberikan pengamanan kepada pemukim ilegal Israel. Sejumlah pemukim ilegal Israel mendatangi kota tua Hebron secara berkelompok. Beberapa di antaranya berusaha meledek warga Palestina dengan menggunakan gestur tertentu. Kedatangan para pemukim ilegal ini dikawal oleh militer Israel. Sementara warga kota Hebron, Palestina diminta menjauh dari para pemukim ilegal.